les saintes colères. L'automne, la voilà plus belle que jamais, avec sa douceur calme et son moite sourire. Tous ces enchantements sont bien ceux que j'aimais, que si souvent déjà j'ai tenté de décrire. Les rayons du matin glissent dans la vapeur, qui reste prise aux doigts plus grêles des ramures. Les vents légers s'en va comme s'il avait peur. Tout est un grain aux grappes mûres. Le soir se fait plus grave et plus religieux. L'étoile est lui plutôt d'une flamme moins rose. Et par les mots, les bois, les prés, les eaux, les cieux, au jour de l'an passé, c'est bien la même chose. Non, non. Dans tous les cœurs, l'hymne se change en cri. La terre sous nos pieds brûle, gronde, tressaille, car de coups de canon l'horizon est meurtri. La France est le champ de bataille. Dieu, qui pourrait songer à ses propres douleurs, quand la patrie est là, déchirée et sanglante, pour une autre souffrance ou donc trouver des pleurs? Que dit qu'appeler la revanche trop lente? Oh France, ils sont venus nombreux et triomphants. Ils t'ont visé au cœur du bout de leur épée. Ils veulent maintenant te voler tes enfants, t'avilir comme ils t'ont frappé. Debout, relève-toi de ces derniers 20 ans. Souviens-toi de l'Argonne et de 92. À tous ces ennemis, ô France, il en est temps. Sache donc te montrer de ton honneur jalouse. Ta auguste main reprend ton vieux drapeau, dérousant les plis dans le vent héroïque, pour qu'au moins nous mourions comme Hoche ou Marceau, en acclamant la République. C'est horrible. La terre crie, ainsi qu'un pressoir trop chargé. Le cellier devient boucherie, et le vin en sang est changé. Par les âmes des morts qui passent, on dirait le ciel obscurci. Ces vents qui d'un frisson nous glacent ont apporté leur râle ici. Partout les villes bombardées fument dans la rougeur des soirs, pleines. Forêts sont débordées de soldats blonds, de chasseurs noirs. La cuve est pleine, elle est immense. Le ferment bout avec fureur. Ne viendras-tu pas voir, ô France, les vendanges de l'empereur? Viva et te donne, c'est le couronnement de cet admirable édifice. Le rate a commencé, puis vient l'égorgement. Il faut qu'on en finisse. L'esclave, après 20 ans, s'éveillait et vivait. Pensive, elle disait « Je souffre. Pour en avoir raison, cette fois on devait la jeter dans le gouffre. Avec un peu de gloire, on tenait le moyen. Gloire ou gloriole, n'importe. Et l'on se promettait de l'engraisser si bien qu'elle en fut ivre morte. Alors, en la berçant de sonores discours, comme cette folle on écoute, on la lirait de nœuds souples, fermes et courts, qui la livreraient toute. On l'enterrerait vive, et pendant qu'elle dort, on rebâtirait sur sa tombe l'édifice ébranlé par le dernier effort auquel elle succombe,
le pied du bandit a glissé, mais sa main tâtonne, mais sa voix s'enroue. Mais devant lui, le sang qui remplit le chemin en a fait de la boue. Mais derrière lui, sombre et fatal, son passé le repousse dans cette lutte, et son dernier exploit, tant de fois annoncé, précipite sa chute. Et la France regarde avec un œil d'effroi ce charnier aux terreurs funèbres, dont il voulait lui faire à jamais sous sa loi un lit dans les ténèbres. Ah, n'est-ce pas qu'enfin tu te rebelleras, fier, superbe et si meurtri, et qu'à la liberté tu vas ouvrir tes bras? Ô ma mère, ô patrie. Cet homme était assis au bord de la rivière. 8 jours auparavant, sa contenance fière, son langage énergique en parlant de ses fils, tous deux soldats, m'avait frappé. Et je lui fis, croyant voir à son front des rides plus cruelles, tout bas cette demande. Avez-vous des nouvelles? Il m'a répondu, non, d'un ton qui me glaça. Le flot clair devant nous prit sa course, passa, et me sembla tomber au loin comme une larme. Autour de nous l'automne empruntait plus de charme, au matin mi-voilé de gris rose et de bleu. Le vent soupirant s'élevait peu à peu, et le cœur se serrait à ce doux paysage. Alors mon compagnon, détournant son visage, évitant tout regard qui le pouvait troubler, lentement, sourdement se mit à me parler. « Ouais, j'ai 2 fils là-bas, dit-il. Cette semaine, j'ai su que le second va bien. Dieu le ramène. Moi, je ne l'attends plus depuis que l'autre est mort. Non, ne m'allez pas dire, on ne sait pas son sort. Peut-être est-il blessé, prisonnier. Non, madame. Je connais mon garçon, c'est une bonne lame, qui sait qu'on ne doit pas se rendre. Le meilleur disait, il nous vaut tous. J'en étais fier. D'ailleurs, le journal l'a bien dit, et je l'ai lu moi-même. Son régiment était à Huerte. C'est le 2e, celui dont il n'est rien resté que le tombeau. Vive Dieu! Quel lancier c'était, et brave et beau. Perdre un enfant pareil, voyez-vous, ça vous ronge. 5 août, la veille, on dit songe, mensonge, n'est-il pas vrai? Pourtant, écoutez donc ceci. Il est venu vers moi la nuit, il m'a saisi dans ses bras. Adieu, père. Il est sorti tout pâle. Au jour, me rappelant cette scène fatale, l'embrassade, le cri, j'ai compris la leçon qu'il me fallait comprendre. Et j'ai dit, mon garçon est flambé, c'est fini. Depuis, j'ai su la faire, et j'ai réécrit 3 fois. Mais rien. Allez, un père ne peut pas s'y tromper. Il était si gentil. Pour plume, il aurait pris le bout de son fusil. Avec ça, doux, rangé, soigneux comme une fille. Que voulez-vous? On est ainsi dans la famille. Notre sang aime à voir le grand soleil. Il faut qu'on se batte. De père en fils, c'est le défaut. Le bisaïeul que j'ai connu dans mon enfance, et centenaire, était à Denain. Notre France fut en vie alors comme aujourd'hui. Le roi vaut l'empereur. L'aïeul était à Fontenoy. Je crois qu'on s'en voulait pour de la politique. Le père
père était partout durant la République, sur le Rhin, en Hollande, et c'était le grand temps. Vint le premier empire, et j'avais 17 ans, quand j'ai fait à mon tour ma première campagne. L'ennemi nous passa sur le corps en Champagne pour rentrer dans Paris, où jamais jusque-là, nul n'avait pu venir. Il nous coûtait cela, Napoléon. Après mes 12 ans de service et beaucoup de travail pour peu de bénéfices, je me suis marié. Les enfants ont grandi. Quand je les regardais, j'étais regaillardi. J'aimais avoir aussi près d'eux leur pauvre mère. Elle est morte. Mes fils sont partis pour la guerre et je me suis fait vieux pour mourir le dernier. L'aîné me ressemblait, l'autre, le pontonnier, tenait de ma défunte. Il était blond comme elle. Vous voyez cette eau bleue? On dirait sa prunelle. Quelque chose me dit qu'elle restera là-bas. Et celui-là non plus, je ne le verrai pas. Plus de famille alors, plus de nom, plus de race. La maison était qui la veut, car à la place où leur sang fumait, la terre le boira. Et leur souvenir même avec moi s'éteindra. Ah, je suis déjà vieux et j'ai la tête blanche. Ici, trouvant enfin l'heure de la revanche, je tenais d'une main ces Prussiens haïs qui 2 fois dans ma vie ont souillé mon pays, qui changent notre France en un champ de bataille. Ici, dans l'autre main, j'avais cette canaille d'empereur qui nous vole et nous égorge après. Oh, des 2 mains, d'un coup, je les écraserai. Parce qu'ils sont forts et qu'ils sont en grand nombre, qu'ils se sont préparés dans le silence et l'ombre, comme des renards ou des loups, parce qu'ils ont surpris notre France endormie, qu'ils ont mis leurs poings lourds sur sa bouche blêmie et sur sa gorge leurs genoux. Ils ont crié victoire et dit qu'elle était morte. Mais le torrent de sang qu'ils font couler emporte son dernier rêve et son sommeil. Et leur glaive, inhabile à bien servir leur reine, a tout d'abord frappé, tordu, brisé sa chaîne. Elle est libre pour le réveil. Comment n'ont-ils pas vu l'œuvre de leur démence? Ne comprennent-ils pas que la guerre commence? Et, devant la patrie en deuil, qui presse de la main sa blessure béante, n'ont-ils pas frissonné de honte et d'épouvante? Comment donc ont-ils tant d'orgueil? Est-ce qu'ils ont si mal appris leur propre histoire? Faut-il de nouveau leur remettre en mémoire les fastes de la liberté? Et quoiqu'ils aient gagné les premières étapes, ressusciterons-nous Valmy, Fleurus, Jemmapes, pour confondre leur vanité? Sans doute ils sont puissants, et leur audace est grande. Il se peut même encore qu'au droit ils commandent. Aujourd'hui, peut-être demain. Il se peut que le sort trompe notre courage, que jusqu'au lieu marqué pour laver tant d'outrage, nous devions faire un long chemin. Mais plus lente elle vient, plus la justice est sûre. Passent les jours, les mois, les ans. L'heure future a déjà sonné sur nos fronts. Nous saurons bien l'attendre et prendre patience. Ici, il n'est plus qu'un cri, celui de la vengeance. Ô France, nous le pousserons.
On disait, il est mort, foulé sur la grande route, par ceux dont il voulait arrêter la déroute. Cet autre, au coin d'un bois, tomba seul. Celui-ci, plutôt que de céder, s'est fait tuer ici. Celui-là fut broyé sous tant de projectiles, et tous ses dévouements étaient bien inutiles. Mais je pensais, jamais dévouement n'est perdu. Ce germe est immortel, et le sang répandu consacre le principe au nom duquel il coule. Ces braves ne sont pas grains de sable à la houle, ils sont grains de froment aussi en large et droit. Où sema le devoir, moissonnera le droit.